Sa voir in mésyé, moin. Koman sa va ? Sé Jean-Claude. Mésyé lanimatèr. Sé sa, ou koné mésyé lanimatèr, ou ? Non. Ou koné pa mésyé lanimatèr, non, ou koné Fabrice, in Gigi Fabrice, ouais, ouais, mé in truk konmsa, in afèr konmsa, mé pèrsone i koné pa li, hein. Pétèt sé li, non ? Ou kroi ? Mi kroi i resanm in ti pé. Ou kroi ? Dan télé in pé, ouais. Ouais. Bon, ma alé voir ali, ma alé voir ou apré. Lé bon, ok. Lé bon, la. Eh, Jean-Claude, néna ta demoun i di mi resanm a marmay i mèt la mizik. Ah bon, mi resanm a marmay i mèt la mizik. Ou lé bien, Fabrice ? Au plaisir, Jean-Claude. Akoz ou apèl Fabrice Animation toultan ? Parske lé ékri sou le kamion ? On diré, mé la ankor le kamion, ma tir lotokolan dsi, ouais. Ouais. Ou la mèt niméro de téléfone desou parske i paré ke lontan sé pa moun té rod info, té mèt in niméro de téléfone desou le kamion. Facebook. Dan Facebook. Mé alor, alé, bon, eskiz madam, i ékout anou, dézolé, nou plézant, hein. Oui, nou plézant, pa de sousi. Bien sir, hein. Alor, an fèt, Jean-Claude, souvan nou trouv anou su la rout. Ouais. An plis, nou lé voizin, hein. Ouais, ouais. Nou trouv anou souvan su la rout pou rakont azot in ti pé listoir, koman ma atéri la. É toultan li di, mi pas, mi pas, mi pas. É mi pas dovan baro toultan, Jean-Claude, tou lé zour. Ouais, ouais. Mé la, ma vi baro té rouvèr, ma rantré. Ou la vi la limièr. Bin, é san k'ou invit amoin, ma rantré. Ah bin, ou la bezoin linvitasion osi, ma di aou. Sé sak mi di touzour. Hein, alor. Non, i fé amoin plézir, an tou ka, lo kad lé magnifik. Ouais, ouais. É zordi, nou la té sa, ou vien voir té sa. Kan ou voi a la télé, lé bien, mé kan ou viv lé zafèr, lé ankor méyèr. Ah, dakor. Sirtou kan ou trouv boug la. Sirtou kan ou voi Milien a koté, ou, hein. Voilà, voilà. Mé o plézir, Jean-Claude. Bon, Milien, Milien. Banna di koman, mi abit isi, té. Ou abit la ? La di, mi abit la, mi manz la, mi dormi la, la gard pa zot. Okip pa zot. É Jean-Claude, mi sa rantré, mé la, banna di amoin rès pou manzé. Ah, bin, eh, ékout, hein, eh, aswar la poin, aswar sé mardi soir, mardi soir sa pa animé, la. Sa fé kui konm manzé, la ? Mi koné pa, na voir sa talèr. Na demann té sa in instan, la, hein. Pétèt Christelle i koné. Alor, Christelle, koman sa va, toi ? Sa va. Sa va, toi ? Mé mi voi néna dé légim. Donk, mi koné pa tro. Ouais, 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 ouais. Donk, nou va voir. Si mèt la viann dedan, Milien i gingn pa manzé. Non, mé k'é pa amenn in ti barkèt. In ti barkèt. Non, pa in ti barkèt pou ou aswar. Ah bon. Ah, ou koné, hein, nou yèm bokou, hein. Kanal Austral lé mazistral. Bin oui. Manzé, sé la baz. Sa pa konpri, la. Sa pa konprann. Ah bon. Lé bon, lé bon. Bon, sa voir in ti kou sa. Bin, voyé in ti kou konmsa, li voi tout lékip la. I fo mi atann in ti pé parske mi sa voir Bernard dabor. Bin. Hein ? Parske Bernard lé antrin fé in miz an... Oté, Bernard, oté ! Kosa ou antrinn fé ou la, Bernard ? Koman sa va, mésyé Bernard ? Bien. Bernard Chita-Baron. Gou kréol. Gou kréol, Bernard, gou kréol. Ou mèt an plas la, alor ? Bin, mèt in ti pé an plas. Ou mèt in ti pé an plas, apré nou komans, hein, fé in ti pé zoli. Ouais. Oté, mé sa gro piman, sa gro. Sa piman Martinique, piman La Rényon. Piman la, la, sa i fé bril la gèl, sa. Ah ouais, ouais. Ah, moin, mi yèm kan i bril lé mienn. Ou yèm kan i bril la gèl ? Ah, mi yèm kan i bril mon gèl, moin. Parske mon gèl, défoi, i di bétiz, alor donk, vo myé bril ali in pé, hein, parske... Méyèr, hein ? Ah oui, moin, mé non, mé non, gèl, défoi, bétiz osi, hein. Bin, oté, gard sa, koman ou prézant sa bien konmsa, Bernard, on diré ou fé sa tout out vi. Ah ouais, sé in pé... Hein ? Ouais, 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 mé sé koi sa, zariko la, la ? Sa, i apèl sa, d'apré ou, koman i apèl sa ? Ouais, anfin, zantak. Zantak. Hein, zantak baro. Bon, Bernard, mi lès aou préparé. Sé bon ? Hein, é mi sa voir in ti kou sa. É tout laba, banna atann souf dan balon. Parske la di konmsa, pétèt ke sé lanivèrsèr de kèlkin. Non, sé pa lanivèrsèr pèrsone, mé ou atann antrin souf dan dé balon. Ah, sé pa dé balon, sé dé gan. Sé dé gan, sa protèz lé min. Ba oui. Eh, dakor, L'hygiène. Dakor, kan i kuizine, fo lé bien prop. Dakor. Lé bon, é zot lé bien, zot ? Oui, super. Hein, ouais, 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 ouais. Kontan d'èt la. Ah, dakor, dakor. Grondin, ma maman ki lé prézidan de l'asosiasion, Ah, bonjour, maman Tessa. Oui, bonjour. Bin, ah, osi, maman koman ? Bin, maman Tessa. Non, mé out prénon, koman ? Konmsa, ah, apèl aou maman Tessa tout le long de l'émission tout à l'heure. Mon prénom, sé Daisy. Ah, Daisy. Oui. Hein, Daisy. Alors, Daisy, hein, des mains de fer dans des gants de velours. Oui, ben oui. Hein, c'est pour faire la cuisine. Hein, pour faire la cuisine. Ah non, le velours, pa bon pou fé la kuizine, hein. Ils sont tous avec des gants comme ça, hein. Ah, osi avèk dé gan. Ben, moin, sé avèk dé gan. Ah, avèk dé gan. Ouais, avèk dé gan, ouais. Ou lé ganté. Voilà, ah, ou lé ganté, voilà. Ou lé ganté. Zot i vé dé shapo, zot i vé dé truk pou mèt su la tèt é tout sa. Non, non, par kont, sa la, non. Té sa di, li vé pa. Non, non. Je viens de changer ma coupe, alors non. Ah bon, ah bon, ah bon, bon. Alors, Tessa, di amoin in ti kou, hein, kosa sa fé kui zordi, hein ? Alors, mon petit père l'a proposé un porc ananas. Oui. Et monsieur Jojo, avec mon compagnon, la propose un poulet massalé zantak. Zantak. Par contre, faut savoir que tout i sort dan la kour, hein. Hein, ouais, ouais, Bernard vien di konmsa, i fo tak baro parske néna zafèr sa sové talèr. Ouais, di zantak baro. Bernard ! Hein, zantak baro. Bon, ben, écoute, ça commence bien, hein. Bon, sa lé pa lon a fèr. Atann, sa va, mésyé bopèr, mésyé bopèr, non, sa, non ? Pascal. Pascal, Pascal. Oubien shinoi. Hein ? Ah, ou lé shinoi ? Mon kamarad i parl shinoi. Ouais, mon papa té shinoi, oui. Ah, té shinoi. Hein, bon. Ben, ékout, nou lé fé konm nou fé, hein. Moin, mon garson, sé in shinoi. Sé normal, son momon in shinoi osi, hein. Voilà. Hein, malbar, shinoi, i marsh bien, sa, sé sa. Mé non, non, lé bon, lé bon, mi di pa rien, mi di pa rien. Hein, oui. Ouais, bah oui. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, ok. Bon, ah, ou fé koi, ou, donk, le pork ananas. Pork ananas. É kisa i fé le masalé ? Sé ou ? Ah, néna in kréol, in malbar, é le malbar, kosa i di amoin, sé le kréol ki fé le masalé. Non, mé sé koi sé zistoir zot lé antrin rakont amoin la ? Sé ou ki fé ? Ouais, ben, ou i koné la kuizine. Sa va, hein ? Nou va fé ansanm, nou va fé ansanm. Lé bon. In masalé. Poulé zantak. Poulé zantak, hein ? Lé bon alor, hein ? Lé bon sa, hein ? Ben, zot néna le masalé tout, hein ? Oui, nou néna tout. Fé mézon tout, azot. Le masalé fé mézon é tout. Oui, sé la bèl-mèr la fé. La bèl-mèr la fé le masalé. Oui. Hein, koi, bann bèl-mèr malbarèz konmsa, la, justement, hein, konmsa, hein. Mé ma sipli pou pa mèt piman dedan, par kont, hein. Voilà, voilà. Ma di azot in afèr ke zot i konétra pa pétèt, parske zot va konèt pli tar, kan zot va alé fé dé roshèrsh, ke an 1672, nou parl la d'in tan ke lé jenn de 20 an konmsa, sa i égzis pa. Oui, ben, konmsa. Non, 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 moin té égzis, moin té égzis, moin, hein, sou form nébulèz. Ouais, sou form de nébulèz. Ouais, ouais, ouais. 1672, hein. Eh ben, il y a eu six Indiens qui sont arrivés ici à La Réunion et qui étaient les premiers esclaves de l'île de La Réunion, avant même que les esclaves d'Afrique et de Madagascar sont arrivés ici à La Réunion. Donk, kan na fèt kaf la, fo pa di rienk fèt kaf, fèt malbar osi, hein. Atann, alé voir in kou. Ou lé pa kontan ke sa, hein ? Donk, fo romèt lé pandil a lèr. Hein ? Si, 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 si. Hein ? Mé ti dout la-dsi, moin. Ben, alé rogardé dan lé zarchiv. Six, ou demann ? 1672. Non, non, mé konbien sa, konbien de Indien ? Six. Oh, six. Ouais, sont venus en tant que prisonniers, ils sont restés ici à La Réunion et donc ils ont participé ensuite, après, avec la venue un petit peu plus tard, en 1678, 1680, de la venue des premiers esclaves ici à La Réunion. On apprend quelque chose par contre là. Ben oui. Ben, lé bon. Hein ? Bon, alon kuiziné. Alé, alé. Alé, alon, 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 alon. Ma la zamé vi demoun, Bernard, avèk lizièn konmsa. Hein ? Fo kroir, hein, ke zot la pèr dé parazit. Non, mé nou la labitid de fé lé konkour kuizine, sa la, é voilà, koi. Nou pran labitid, an fèt. Non, mèm in pé, di mon biyou lé sal, lé noir. Hein, ma la ashté biyou nèf, kan zot la ni, sé... Non, mé sé Pascal avèk sa volonté. Bon, Bernard, alé, nou sa komansé. Ouais, é pi, zordi, on diré in bèl kuizine, hein. Ben oui. Trè zoli, hein. Alor, la, isi, sé la viann de poulé. Sé pa in kok, hein, sé in poulé, hein. Non, poulé, de poulé, hein. Avèk in masalé, alor. Masalé, oui. Donk, i kui vit, sa, alor, hein. Oui. É apré, nou la zantak, la, hein. Oui. Ma di aou, talèr, lé tak baro avan, bann la, sa va. Zantak. Ouais, zantak. Hein ? Ou apèl koman, ou ? Moin, mi apèl Sinan Barom. Jean-Bernard. Jean-Bernard. Ah, moin, sé Jean-Claude. Non, ben, sé Jean-Tak, alor. Sa rod in moun i apèl Jean-Tak, lot koté, lot bar. Bon, é sa, sé la sos èg dous. Donk, sé pou fèr, ah, mésyé le Chinois. Donk, out pork a l'ananas. Ananas. Ou la fine maséré ali. Oui, maséré ali, hein. Oui, oui, oui. Ou la maséré ali avèk koi ? La donn in pé siav, de sèl, poiv, ouais, in ti pé vétine, ouais, é in pé de poiton ri a la viann, sé tou. Dakor, alor, lé bon. Ou la fé sa koman, se matin, la vèy, ou koman ? Yèr soir. Yèr soir. Konmsa travay, zordi, lété bien dan frizidèr, ah, la, bien. Pou èt maséré, li lé maséré, la, hein ? Ah oui. Ouais, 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 ouais. Maman, lé bon. Lé bon, alor. É sa, toi, tu vas faire quoi, toi ? Mais c'est les deux messieurs là qui vont cuisiner le poulet massalé. D'accord. Et donc, zot va donn in ti kou d'min, oui, voilà, nou donn in ti kou, nou fé in ti rougay mang trankil, nou. Ah, in ti rougay mang. Oui, ti rougay mang, i va avèk, hein ? Oui, avèk bann piman in pé spésial. Alor, di amoin in ti kou, sé koi se gro piman konmsa ? Talèr, Bernard, sa i pran la gèl. Non, piman shokola. Piman shokola. Là, on a le piment chocolat. Bernard, tu peux goûter, piment chocolat, c'est très bon pour la santé. Piman antié. Et là, on a... Sa, sé le bonhomme manja, la. Sa, la, on a... Té, mé sa lé for, sa. Oté. Sa tien bien mal a la boush, la, kan mèm. Sa i déshir kilot, sa. Mais que c'est déjà culotte ? Ben si, parce qu'ils ont un rhum là-bas qui s'appelle Déchire Culotte. Oh mon Dieu Seigneur. Ou vé mi mont aou ? Mé koné Wilky ? Mé non, mé non, mé non, laba la, mé non, mé non, laba, hein. Un petit coucou à une Guadeloupéenne qui nous a ramené ça ici chez nous, hein, Déchire Culotte avec bann zafèr konmsa la isi. Ah, i pous sa isi alor ? non ? Oui, sa i pous, sa. Nou na d'ayèr, nou na in éksploitasion de piman su Saint-Pierre. Ouais. É nou fé bonpé de piman diféran. Ouais, ouais. Ti piman, piman zoizo, piman vèr, piman shokola, piman antiyé, piman kabri, gro piman, poivron, anfin, voilà, koi. Ah, ouais, ouais. Le piment est en vogue actuellement parce que les gens adorent le piment ici. Exactement. Après, ici, il faut pas dire, le piment a des, bon, il brûle un peu, mais il a des bienfaits dans l'estomac aussi, parce que c'est quand même, il apporte beaucoup de vitamines aussi, quand même, le piment. Piment vert, quand même, hein. Après, na sèrtin péi i di ke sé in pé de poizon, na dot i di sé in sort de tizane, de bienfé é tou, mé apré, i dépan koman ou konsom, an fèt. Ouais, ouais, ouais. Et puis, comme il faut vivre pimenté, hein, donc du coup, il faut planter du piment. Sa mi di ninport koi, mé... Bien la, mi arèt, mi lès travay in pé. Fé kui manzé, moin, mi sava, mi rovien dan in instan, Madame Tessa. Ah non, Madame Daisy. Voilà. Madame Daisy. Hein ? Ok. Lé bon ? Ok. Hein ? Ah, ou sa fé koi, ou la, Madame Daisy ? Ah ben, mi èd. Ah, ou i èd. Donn la min. Mé bon, parske i fo la min. Le komi, le komi. Hein ? Le komi, le komi. La, d'abitid, sé lé fanm ki kuizine é lé zom lé komi, mé la, sé lé zom ki kuizine é lé fanm ki komi. Ouais, mé sé toultan konmsa, kan i vien Kanal Austral, sé lé zom ki kuizine, apré, kan i ariv la kaz, i di, "Madam, alé, kosa i manz aswar ?" Ah, mé sé vré, sa ? Exactement. Sé vré, hein ? Oui, oui. Ben ouais, ouais, mi ramas pa mantèr, hein ? Sé vré, lé pa mantèr, sa. Ben ouais, ouais, ouais. Ok, ben, nou komans. Alé, nou komans. Alé, alé. La, ou pil la. Un petit peu de l'ail avec un peu de sel. Un petit peu de l'ail avec un petit peu de sel. Pour mettre dans le poulet. Dans le poulet. Pa de zinzanm la, alor ? Non, pa de zinzanm. Non, parske sa, sé in masalé, ou mèt pa zinzanm dedan. Non. Ah, dan le masalé, i mèt pa zinzanm, alor. Apré, i dépan, na dé zan i mèt. Ah, na dé zan i mèt, mé la, mi mèt pa. Alor, ou mèt pa zordi. Hein ? Dakor, alor. Dakor. Sa, sé pou le soté de, aux ananas, hein ? Pork. Pork, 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 soté de pork, hein ? Atann, mi vien oir aou in ti kou la. Aux ananas, donk ou nétoy lé zanana. Oui, voilà. Voilà. Fo la pasians pou nétoy lé zanana, hein ? Oui, apré. Hein, ou la tronpé Bernard ? Bernard tronp de fil, Bernard. Bernard tronp de fil. Ah, té, kan Bernard i tronp de fil, la, mon noir. Tout le moun i koné. Ah oui. Imazine, li tronp in ot. Non, pèrsone i koné pa. Non, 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 pèrsone i koné pa. Hein ? Mé i fo de la pasians pou lé zanana konmsa. Oui, ben oui, kan ou vé fé kari, i fo pran le tan. Fo pran le tan. Pran le tan, fé in bon afèr. Ah, ou na rézon, ou na rézon, ou na rézon. Hein ? Ouais. Bann poivron lé zoli, hein ? Ben oui. Sa sé, zot la parti kasé dan la kour voizin, koman ? Ah non, sa sé Priscilla, sa. Ah, Priscilla. Oui, Priscilla, sé moin. Sé Priscilla, Priscilla, sé... Ben oui, mon vrai prénom, c'est Priscilla. La, sé... Mon, tout, Priscilla. La, tout domoun i koné. Ben, Scali. Bon, mi koup sa, mi éfas sa, moin, la. Ah oui, éfas, éfas, éfas. Éfas ali, ouais, ouais, ouais. Sé sa. Ouais, ouais. Bon, bon, té sa, té sa, sa. Momon, touzour, momon i apèl aou Priscilla, pa Tessa. Ben, sé in diminitif, mi di konmsa, lé tro long, Priscilla. Voilà, lo prèsk, prèsk, voilà, tou lé zour, la, la. Hein, pa fatigé, présé. Momon, momon i èm tro Elvis Presley, sa. Ah, sé pou sa, sa. Dakor, oubien sinon té présé. Ouais. Anvoy aou lékol tou lé matin. Ou ap la, a mang. Oui, mang. Mang, parske sa fé rougay mang. Ah, rougay mang, ben oui. Ah, lé bon, lé bon. Avan, mi bat èk kouto, konm la, ma trouv in trik pli fasil. Ah, ben oui, avèk sa, sa va vit, hein. Ah, ben, tu m'étonnes. Ben oui, ouais, mé sinon, nou na in mashine osi, la, pa mèt dedan, la, la, sa va vit osi, hein. La mashine, apré. Konmsa, lé méyèr. Lo gou lé méyèr. Lé méyèr, lo gou, ou san myé lo gou de la mang. Ah, ou san myé lo gou de la mang, hein. Ah oui. Voilà. Ou la trouv in ékonom, ou la éplush la mang. Ah oui. Donk, du kou, la, mintnan, nou lé antrin rapé. Nou lé antrin rapé, hein. Mi rap trankilman. Voilà, voilà. Rap la vièy. Ouais, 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 rap, sé sa. Rap la vièy. Non, pa sa, ma tronpé. Bon, mi lès aou rap in pé. Alé, alé, alé. Épi la, mintnan, ma mi dsi lo fé la. Kosa sa va èt la dsi, la ? Sa, sé pou lo poulé, poulé. Poulé, poulé masalé ? Poulé masalé, ouais. Donk, sa fé rovnir in pé lo poulé avan ? Sa fé frité, an fèt. Fé rovnir frité. Non, mé li lé déza rovni. Hein, li lé déza rovni ? Li lé déza rovni. Sa, dan lé... La, sa tourn, li lé dan la marmit. Ah bon, dakor. Dakor, lé bon, alor. Ok, ok. Lé bon, mi rovien. Lé bon. La, ou la tout dedan é ou lès ali shanj de koulèr. Voilà, shanj de koulèr, ouais. Hein, sa shanj de koulèr. Ah, ou yèm pa gro kuiyèr, ou, hein, fé in ti kuiyèr, ou, hein. Voilà, sa fé gro kuiyèr. É kosa ou mèt in ti pé dedan, poiv ? In ti pé de poiv. In pé de poiv, in pé de sèl. In ti pé de poiv, in ti pé de sèl o dépar, hein. Voilà. Pa in ti pé silon, parske pou in masalé, non ? Sa mèt in ti pé silon osi, hein. É bon. É koup ali an ti morso mèm, hein. An, voilà, an karé, pa ti koman. Pa ti koman. Ouais. Voilà, in ti kib konmsa. Voilà. Hein. Voilà, é sa i donn se ti gou in ti pé sikré é asidilé a la viann, la, hein. Voilà, in por a l'ananas, hein. Voilà, voilà. Tipikman shinoi, sa, hein. Na ke le Shinoi i mélanz le sikré épi le salé an mèm tan, hein. É toultan an plis, hein, voilà. Bon, Madame Daisy, oui, mé in shoz ki lé sir, é ke mi lé sir, sé ke ou mour pa de fin. Ah oui. Ou mour pa de fin, ou, hein ? Non, pa ditou. Pa ditou. Lé gayar, gard konmsa, hein ? Ben oui. Ah, ouais, ouais. Défoi, fo fé dé bon shoi dan la vi. Ah, ouais, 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 ouais. Néna ou san piman ? Sa gout piman la, la di piman la lé for. É ou la mèt piman shokola la, sé sa ? Piman shokola, piman antiyé, piman kabri. Lé troi mélanzé ? Oui, lé troi mélanzé. Ah, ébin, di donk, ou lé sir nou rant out kaz aswar la ? Kouzine, kouzine. Ébin, di donk. Sa, sé pa pou toi, ou pa pou toi ? Na moun i di konmsa, piman lé pa for. Bin la, ma fé in bon piman, in vré piman for. Bin oui, ouais, ouais. Mé dan isi, moin, aswar, mi rant pa la kaz, moin. Non, moin, dabitid, nou mèt papay dedan, mé navé poin papay dan la kour. Ah oui, oui. Na papay, fo domann amoin, sa kas papay pou bien. Sé vré ? Oui, mé la, lé tro tar, la, nou fé noir, la, la. Hein ? Sa tonm si pié papay. Hein ? Kan nou néna in kamarad yèr, lé mor si in pié létshi, hein ? In pié létshi, ouais, paix à son âme, hein ? Si, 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 li lé tonbé si in pié létshi é li lé désédé, hein ? Voilà. É ou la razout in ti pé sitron dedan. Ouais, sèl, poiv, sitron, hein. Sa, sé la baz pou la fritir, sa, pou in masalé, hein. Voilà. Sé la baz, hein. Sé bien sa, ouais. Mé bon, la. Ou razout in ti pé zoignon osi dan out rougay mang. Oui. Hein, ou la éponz ali, ou la ésor ali, la mang avan ? Ma fine ésor ali, ma fine près ali, mé mi èm pa tro, tro kan la fine tro sèk. Tro sèk. Ah, dakor, alor. Parske apré, fo razout ankor de luil, in pé d'luil ou in machin, dakor. Non, non, lé bon, ouais, ouais. La, fo vréman gard in ti koté salad, ouais. Ouais, bon. Salad natirèl. Atansion, koup out doi, hein. Non, mé sé pa le doi, sé le gan, non, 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 parske ou gingn pi zoué gitar apré. Pétèt pa, mé piano, oui. Bin alor, voilà, zistoman. Bon. Le rougay mang, in ti pé d'oignon dedan, in ti pé de piman dedan, in ti pé de sèl dedan, pi sé tou, hein. Exactement. In ti vinèg, non, lé bien, la mang lé déza asé vinèg, asé asid konmsa, hein. Voilà. Laba, é la, lo zantak, kosa ou la fé avèk li la, ou la mèt ali tranpé ? Tranpé dan lo, hein ? Ou la égosé solman ? Égosé, ouais. Égosé, ou la pa mèt in pé de sèl, in pé de vinèg ou koi ke se soi. Non, non, non. Rien, hein. La, li lé solman dan in ti pé dolo konmsa. Voilà. É apré, dan in instan, ou va razout ali dan lo masalé, hein. Dan lo masalé. Voilà, dakor, hein. Antretan, laba, na lo por a lananas. I di por a lananas, mé na pa rienk ananas dedan la, hein. Oui, mé na poivron, na zoignon. Oui. Na poiv vèr, poiv rouz. Ouais. Oui, apré, zoignon. Ouais, ouais. Lay. Ouais, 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 ouais. Zoignon. Ouais. Atann, la, na du vèr, na du jone, na du rouz. Banna in pé rasta, sé bon sa, non ? On diré, hein, on diré bien, vèr, jone, rouz. Hein, vèr, jone, rouz, hein ? Ouais, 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 sé sa. Oui, banna, koman i lé, na du vèr, du jone, du rouz, mi di konmsa, pétèt in pé rasta, non ? Bin, sé sa, ouais. In ti koté, oui. In ti koté. Ou koné ke kan i ariv le week-end, la, tout lé sou la nosion reggae. Ah bon ? Mon ti pèr la, tout. Eh, ma di, ouais, na fé out ti pèr. Tan ki fim pa, lé pa grav. Non, i fim pa, lé bien. Ah non, mé bon, mi vé pa savoir. Le reggae, oui. Mi vé pa savoir. Sa, oui, ouais, ouais. Le reggaeton, le, koman, le reggae, sa, oui. Mé pa séga, ni zouk la, hein. Hein, reggae. Reggae. Mé na dé jan konmsa, i èm le reggae. Moin osi, mi èm le reggae. Voilà. Mé moin, le reggae, sé avèk modérasion. Séga, sé san modérasion. Ah, moin, séga, mi ékout matin, midi, soir, moin. Oui, mé, ékout, mé pa toultan, alé. Pa toultan, hein, sof lé séga de Tessa, bien sir. Ouais, ouais, séga de Tessa, pa fatig avèk moin, sa. Bon, alé, à tout de suite. La, sa fé revenir out por la, hein. La viann. La viann. Oui. Sa i san bon. Ou sa fé de ri ? Oui, voilà, fo lavé. Bien lavé parske la. Hein. Sa sé bann ri la, in pé blan dedan, hein. Ah ouais. Fo bien lav ali. Parske apré, sé pa bon, sa. Sé sa i fé gonfl out vant. Ben, sé sa. Ben. Sé vré, sa. Ouais. Bien lav ali. Ouais, fo anlèv tout lamidon lé ladan. Voilà. Sa sé lamidon, sa, dé blan la. Oui, oui. Ben. É ou lèv ali dé min konmsa, voilà. Oui, ah, moin, abitié, dopi dé zané, i lav de ri konmsa. Dopi lontan, bin. Dopi lontan, i lav de ri konmsa, in. Voilà. Ah ouais. Alor, rajout zoignon dedan, la, in. Lo poulé lé bon, konmsa, i fonn in ti pé dedan. Fonn in ti pé lé zoignon. É apré, sa rajout tout bann zépis. Apré, sa rajout bann zépis. In, lékèl zépis, la ? Lay, la, sa, moin, lay. Anfin, lay, zinzanm. Mèt dedan osi. Fine mèt lay, ah, mé mi voi ali lay dan lo koin, dan lo koin la, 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 la. Apré, mèt lo zinzanm, safran, sa. Ouais, ouais, zinzanm, safran. In ? Zinzanm, safran avèk masalé. Avèk masalé, in ? É la, ma vi zot la mèt masalé la, la. In ? Lé bon. Ok, alor. Masalé mézon, atann. Masalé mézon. Lé fé mézon. Oui, fé mézon. In. Lé fé par la bèl-mèr. Oblizé di, parske sinon, i di, ouais, ah, pourquoi t'as pas rien, nanana. Bin non, di pa ou, li di amoin bien, li, sé ou sa, i fé sa, fé konmsa, la. Zot i vi in bèl-mèr, i èm pa sa fiy, sa bèl-fiy. Si, lé la, atann, mon pèr. In ? I trouv lé bèl-mèr i èm pa sa bèl-fiy. Ah, bon, dopi kan ? Ah, bin, moin, mi koné néna. Néna ? Oui. Tiens, moin, tout mon bann bèl-mèr i èm amoin. Non, mé lé zan, li, lé normal. Non, parske moin lavé in bopèr. Moin lavé in bopèr. Non, lé zan, lé normal. Fo mèt sa dan la télé. Non, mé lé bon, mi mèt, moin, démèrd. Ma rien di, moin. Mé non, lé pa grav. Moin, mi asim, moin, mi asim, moin. Ouais, ouais. Ou fini bien ? Bon, lé pa grav, in. Tout domoun i koné, moin néna sink zanfan é troi momon diféran, é alor ? Ba oui. É alor, donk, moin néna in bopèr bèl-mèr. Ba oui. Mé alor, é mi èm tout mon bèl-mèr. Déza, mi profit fé in koukou a tout mé bèl-mèr. Ba oui. Coucou, encore. Ah, la, non, mé banna i èm amoin, in. Ah, mé néna dé super bèl-mèr, moin, in, an plis, in. Ah, bin, super. Ouais, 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 ouais. Mi sa voir azot pou Noël, la. Bon. Ah, bin, lé bien. Anfin, Noël sera fini kan lémision va pasé, mé ma alé voir azot kan mèm. Sé bon. Bien, bien. Bien, mé la, sé pran son ti pé dolo la. Ouais. Apré, lo bon sera bon, in. La, sé bien, apré, sera bon, apré. In. Apré, in pé dolo. É apré, ou asézone ali a linstan, la, alor ? Voilà, apré, mi komans mèt lé zingrédian dedan. Ah, bin, lé bon, nou lé alé, in. Voilà. É bon, alor, ok, pran dedan tout suit, in, donk masalé. Sa i done la koulèr, sa, in. Lé bon, in. I paré ke lé goshé lé méyèr an kuizine, lé vré ? I paré, ouais. Mé bon, sé sa, i paré lé goshé lé méyèr, lé vré. Anfin, an kuizine, lé vré. Mi koné pa, mé an tou ka, mi manz bien la kaz. Mi manz bien la kaz. Oui. É bon, alor, ok. In, bon. Ah, bin la, la pran la koulèr, la, in. Ah oui, non. La, la pran la koulèr. Ou rajout masalé tout suit, in. Oui, sa va, moin, mi rajout masalé. Alé, bin, lé bon, tout suit masalé dedan. In promié zé de masalé, pa bonpé la, in. Alor, pa bonpé la, lé bon, alor. La viann i pran lo gou. I pran lo gou. Apré, sa, sé in poulé, sé pa in kok, in. Non, poulé. Donk, i fo pa tro de masalé pou li, in. Non, pa tro. Voilà, in. Kaloupilé, la amené ? Bin, non, non, sa, mèt. Ah, ou mèt dedan, ou mèt. É kaloupilé la kour, in. Sé kaloupilé la kour, alor. Voilà, fo in ti kou. Anfin, amoin, mi néna isi, mi mank kaloupilé in pé fèy isi, in, lé kaloupilé. Dan la kour, na tout, na tout, in. Zépis, kaloupilé, romarin, na tout zafèr la. Eh bin, di don, zot i viv an otarsi ou koi ? Non, mé apré, mi di, fé pa, anfin, i fé 7 an mintnan mi lé a Saint-Pierre é ma dékouv sété koi lagrikiltir é fransman, lé gayar. Sé in plézir. Ah, ouais. Lé gayar. Ou kiltiv, ou koné sak ou la kiltivé, ou lav, ou fé kui, ou manz, ou koné sé ou la fé kui. Fransman, sé ot shoz. Ah ouais, sé ot shoz. Ouais, ouais, ouais. In ti pé dolo dedan, mé zis pou déglasé, ou la mèt in ti pé dolo dedan, in. Tout suit la, konmsa, in. Voilà. Ouh, oh, lé gayar, out masalé, in. Donk la, tout suit, out zantak dedan, in. In, zantak, i fo li kui in pé, sa, in. Fo li kui in pé parske la, li lé pa kui ditou, in. In ? Ah, voilà. É apré, li va gingn lo gou apré, in. Donk, ou sa rajout in pé dolo pou fé kui ali oubien ? Si, sa va mèt dolo. Mèt dolo ? Bin, lé bon, alor, ok. Voilà, in ti pé dolo dedan. Ankor in ti pé dolo osi. Ankor in ti pé, voilà, dolo dedan. É la, li kui, in. Nou la, sé kui konbien de minit la, apépré la ? 15, 20 minit ? Mé mi pans ke, ouais, sa, sé in poulé, sa, in. É pi, sé zantak lé pli dir ke lo poulé, in. Sé zantak pou kui, ouais. Voilà, voilà, exactement, in. In ? Ouais, ouais. In ti pé de lay tout suit dan out soté. In, zinzanm osi, tiens la, in. Oui, bin, zinzanm, ou donn in ti pé lo gou, in. Ouais, pou gingn in ti pé lo gou. Voilà. Tout suit apré, lo ti pé de zinzanm. Non, pa bonpé, in. Mi èm pa tro zinzanm, moin, in. Zinzanm, sé bon, sa. Ouais, ouais. Zis pou lo gou, in. Ah, ou fé manèv a koté. Bin, in ? Ou donn koudmin. Donn koudmin. Ouais. Mé bon. Dakor. Fo pa voir koman sa déza. Rajout lé lé poivron dedan. Poivron, lé poivron, poivron. Poivron. Zamé su koman, poivron, koman i apèl sa ? Poivron. Poivron. Ant poivron, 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 mi sé pa koi, mi koné pi moin, mi oubli toultan. Alé, donn in ti koulèr, li, in. Voilà. Voilà. In ? Tout de suite apré, lé zananas dedan. Lé zananas isi. Ouais, donk sé in bon mélanz, la. In ? É mélanz bien tousa. Ah, zoli koulèr, in ? La koulèr lé zoli, in ? Zoli, zoli, zoli. Ouais, ouais. Bon. Sos de koi sa ? Sos èg-dous. Sos èg-dous. Parske èk zananas, i fo èg-dous, in. Èk zananas, in. Fo in bon ti pé. Bah oui. Ouais, la, la kantité lé la, i fo in bon ti pé, in. Prèsk la boutèy. Non, pa prèsk la boutèy. Tout la boutèy. In ? Tout la boutèy, in. É ou mélanz bien. Alor, nou fé in ti omaz a Bouba. Ouais, Bouba, le gran fotograf ke tout le moun i koné. Ouais. Li lété dan tout, koman, manifestasion kiltirèl. É na kèlk semèn, li lété la avèk nou, isi. Ouais, li lété la. É ma vi ali an vil Sin-Benoi, la poin lontan. Ouais, ouais. É dèrnièrman, li la vni isi avèk Nounours. Oui, voilà. É bin, sé in boug, lété in bon vivan. Ouais, ouais, ouais. Bon, apré, la maladi, bon, lété in pé fatigé, in pé malad sé dèrnié tan. Bin, ékout, bin, kondoléans a la fami. In ? Épi, bin, Kanal Austral, i souèt ali repoz an pé. Voilà. Lé bon, la. É li amenn son aparèy foto avèk li. Voilà. Lé bon. É kan ou lé laba, tir foto, anvoy pou nou, tir anba. Lé bon. Mèrsi. Ouais. In, kosa i ariv, in ? In, mi te promé ke Bouba, an fèt, mi rotir mon kaskèt kan mèm par rèspé. Voilà. Bouba la demann amoin, ma la trouv ali an kontreba de shemin. Ouais, ouais. Pa tré loin, apré li la demann amoin, ousa ou abit ? In. Néna omoin 5, 6 an, mi té pankor trouv ali, ouais. Ouais, ouais, ouais. Nou té travay in ti pé ansanm su lé foto, tu vois, parske nou la partaz la mèm pasion. É la, moin la vi sa. Ah. Bin, li té avèk ou, sé moin la fé mont le shemin pou li té la. Eh bin, inprésionan, koi. É la, se matin, nou voi sa su la près. Eh bin. Mé kondoléans a sa fami, kan mèm. É ki repoz an pé. Ouais. Ki repoz an pé. In, moin koné ali oubien la. Li té la avèk nou isi. Si, li té la isi. Ouais. Kondoléans a tout la fami, sirtou. Èg-dous a lananas, lé kui. Lé bon, lé bon. Ouh, lé zoli, in. Ah, la, sé la sos èg-dous, li la tout sa, in. Eh bin. Bon, de tout fason, pétèt de fé, li lé kui, in. Voilà. Voilà. Lé bon. Masalé, koman i lé, in ? Lé pankor fini, in, masalé, i zoué lé prolongasion. Oté, la viann lé kui. La fine tir, lo zo fine sorti. Mé lo zantak pankor kui. Lo zantak lé bientôt kui, non ? Bientôt kui. Ouais. Bon, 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 bon. Bin, i falé in kok plito k'in poulé. Voilà, noré été myé, lo kok, ouais. Noré été myé, in. Mé lo kok, mé nou atann in ti linstan, la, pou nou manz. Ok, bin, mi pans ke sé apré dan 10 minit. Sa va bien, la ? Ou té titine ? In ? La, li rann titine. Bien, la, lo rom pi bon. La, la, in, lo rom pi bon mèm. Boir pa lo rom. Boir pa lo rom. Mé zamé boir lo rom de ma vi. Mé akoz i manti konmsa dan télé ? Pa bonté, bondié, non, mé zamé boir lo rom de ma vi. Mi manz rienk sitron. Avèk lo rom. Ouais. Sa sé lo ti mang avèk piman, i poik la gèl. Anfin, ouais, sa va, in ? Piman, piman antiyé. Oui. Piman shokola. Oui, voilà. É piman kabi. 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 É i anlèv lo R, soi la mèt ali lo R. Dan lo vant. Mèt de lèr dan lo vant. Alor, kosa i fé la, i a lo masalé la ? La, lé bon, lo fé, sa va, la ? Ah, bin, lé bon, alor. Bin, ékout, lé bon, nou, lé noir. In ? Sa va, alor ? In ? Mé avan nou sava, la. Avan nou sava, fo nou manz sa avan. Avan nou sava, fo nou manz sa. Ouais. Lé bon, ok, alor. Bon, sa. Hein ? Oui, Jean-Claude. Ça va ? Ça va, on va manger, là. On va manger ? On va manger. Hein ? Tu manges tout, toi ? Je mange tout. Mange tout. C'est là que je viens pour manger. Ah bon ? C'est pour ça que je me suis fait, ça fait la technique. Massalé poulet aux antaques, t'as jamais mangé ça, toi ? Bah, peut-être, mais ça fait longtemps, peut-être, Ouais, non, si t'as déjà mangé ça ici, mais tu t'en souviens pas. Les antaques, il y en a à Madagascar aussi, hein. Antaques aussi, il y en a à Madagascar, là-bas, hein. Ouais, ouais. Hein ? Et désolé, hein, pour la tenue. Écoute, tu m'as dit de passer à l'improviste, comme à la maison, mais je suis venu comme à la maison. Ouais, ouais. Pour la tenue, mais la casquette, t'as toujours la casquette. Oui, c'est vrai, toujours. Tu dors pas avec, non ? Mais je dors avec. Eh, heureusement que j'ai dit les dames d'abord. Ouais, ouais, ouais. Allez, ok. Bah oui, y a plus de dames là, c'est bon. Bien. C'est bon, ben, na pa fé lafèr pou ou, parske apré, na la viann, la. Et moi, je vais porter plainte pour les cuisiniers de ce soir, parce que ils ont fait zantak. Ils ont fait zantak, et je vais porter plainte parce que je suis Tchanakoun et j'aime pas qu'on fait kari zantak. Lé fé zantak, sa ? Ouais, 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 ouais. Tak baro. Sa. Té sa. Té sa. Lé fé zantak, mé toi, sa y est, an tanponé, kosa ou pozé ? Bon, mé la, koman i lé, out asièt la ? Hein, ou sa rodé ? Ah, ou sa gardé, ou sa fèrm lé gars, ben, lé bon, ben, la pa fim out do. Té, ben, na ou kour, konm i vien fim out do. Té, ben, alé manzé alor. Lé bon, lé bon. Bon, alor, kosa ou la mèt dan out asièt ? Ékout. Ah, la, bon, mont amoin kosa ou la dan out asièt, Bernard. Voilà. Eh, erèzman, ou la oubli in kouto, in fourshèt, ou la reni, hein. Un petit peu de poulet. Oui. Un petit peu de... Sauté de porc à l'ananas. Épi in ti rougay la mori. Non, ti rougay mang. Ah oui, ti rougay mang. Mang. Ti rougay mang, ti rougay mang, avèk piman in pé partou. Bon appétit. Lé bon. Ok. Bon, venez manger, je vous invite. Alors, Christelle, c'est bon ? On a fini ? C'est bon, manzé lé kui. Manzé lé kui, lé fini, tout le monde est servi. Tout le monde est servi, donc du coup, moin, sa sèrv amoin dan in instan. Mi lès touzour, ben, lé zan avan. Ah ouais ? Et puis, ben, ma gout talèr la, le ti rougay mang, hein. Par contre, lé super bon. Ah ouais. Le ti, la, i a gou de piman chocolat, piman kabri, piman je sais pas quoi. Et franchement, i donn in super bon gou. Ah ouais. Donc, si vous avez l'occasion de le trouver. Ouais. Donc, voilà. Apparemment, il pousse ici, donc je peux planter. Et puis, ben, nous retrouve comme chaque semaine sur Kanal Austral. Lé bon. Allez, au revoir.